Sin Castro, got it late merit. Pádraig. Okay, Cadastus. Well, it's as Conde Fort Larga o Rúchasta. Ach time in Macháin I Conde Chailchinnig le fada le brisagus agus feheblian. Ach mar sol de émi tam I gober I gorka mar sin bí me testel gachéan lá o Chailchinnig o Conde Chailchinnig go corca agus ar nasheríist agus as mala me sin irin sé dom. A cho rúchas is a bit de rúgach agus tógach me I Conde Fort Larga agus is an chós ar scoil agus an son in éisian chu me de restal me an áilscoil nuair a bhí an áirteas díanta gom. An mala sé Free Port Larga. An malam Port Larga is malam is bháin nuair a bhíonn siad go máint mar nuair mar is fada ó bhóidir ó bhór siad in chréibh na héireann. Níor bhóidir chréibh na héireann is be néadíoch peag an é an uair deireadh gur bhóidir chréibh na héireann. Agus níor ás fuair an saoil an uair sin. Agus gach éon bhliain bíon árálam héin go méidir gur im líana go muna siad an chréibh ach níor dhéanamh ar fós é. Ach is malam Conde Fort Larga, is malam na daoine, is malam na bailte agus na sráid bailte. Mar sól tá caiir an áling sé caiir Fort Larga chum ach las muidir sin tá mar tá scotéan tá an airige agus na tráige na gléir úr haintil agus san tá na sléite chum me. Tá gachéan rud I Port Larga dá ma bhíon le duine tenam fantastic. Cé fágur delam tú Gradam? Ní chola me sin abaríis déimi mar sin daile. Cé fágur delam tú Gradam? Well, bhí gailge ag an maithir. Níor bhéon gailge ag an mháthir, ach bhí gailge ag an maithir, agus is dócha gur spreag sé sin me, go thug sé sin spreag agam. Saimachar sa teanga, go háirithe nuair a bhís fásta mar a dtíortha agus nuair a dreasta lís an áilscoil. Nuair a bhís 7 mbliana déag d'aois. Agus de bhfuil me le daoine eile mar bas counter túthad am héin ach de bhfuil me le daoine ó chorca go háirithe go raibh gailge lífacha chomh me agus dairí mar anna chardú le chéile agus ó bhblionn go chéile chum mar a raig I damhta chéile mar a dtíortha bhí sais pobl gailgeoirí san áilscoil agus de chuas a raig níor bheas mé riamh. Níor bheas mé riamh go meach postagum sa gail mar olamh le gailge ach is mar sin a hála éimi agus buinm tena bheas I gcónaí agus buinm tena bheas na mic léin agus eile se. Cé fágur thosaigh tú ag obair I UCC? Well, bhí sa gobarim le a clia nach mór le tíocha bliana mar sin a déanamh taide me fiochan ar hena labhairs agus fiochan ar ag obair I labhairlanna agus mar sin do agus an chéad rud eile tháinig an follúnta sa in 2002 don olamh le gailge a UCC agus de chahas chur me chapín isteach sa cearnóig mar a dtíortha agus níor a bhéon chuine gom níor a bhéon túla gom an éachar go bhain go muinigh an post ach furas an post agus stathraigh gachéann san bhí orm athrú ó bhleachlí go corca ach tá anna áthas orm tá lú háir orm gur dhéine sé sin mar a dtíortha furas chus mechar ar héal nua ar fad agus dhéanas cáirde nua agus eile agus tá man a hásta is gúilm a gobar in sa chláiste áilscoile. An bhfuil cábhaimseir eile go seachas scoilga? Bhfuil ní cearta go cábhaimseir de bheithe fadó ach ní cábhaimseir hiilean is buadach. Ó sé bhfuil is breálam spórt
gachéan sa sport ach go háide bí me amáint agus is mallam soccer agus bheit féchaidir de maring fadó nó vís níos óige bí gimmert amáint agus soccer chomé. Is mallam bheit giascach breach ach níos le ha súl gomór le tOllamh giascach gan bhaile ríist chuireach é sin ar fionnarí aim sin na cóvide. Agus is mallam ceol. Tá Anaheim go gúrsaí ceol. Is mallam gachéan sais ach is mallam rock and roll. agus is mallam ceol tíre leis cá mé rá. Dí ceol cumna? Yeah, now ní rós ceolcurm le gá bliana nuas ach an ceann is déanaí ribhe sin an sa grás freistar chus anún go glasacho le héana agus me bheith chéile mar bhí guitárí Macháin Lúil Shimontown Joe Bonamessa sanam do as America bí na gormacha mar a tugtar de blues á himimeige agus bhí sé sin an bheith. Yeah, is mallam ceol chuireacha go mór. Cáir mar is fear leat faoi de fós? An rud is fearlam is tórim ná well, iver héan gur féidir an beidir cabhrú le Macháin chun dul sa saoil, chun dul chun cain sa saoil ó thaobh na Gaeilge rá. Is mallam na Macháin féin buna mana hena vasta, is mallam a gáilúidir agus bear countess na cúis na haile sin a gúil séisir de chóra mar am héan tá Bertinín agus cehar mach gom héan. Agus so is mallam bheith I gáilúidir dín óga mar a dtíortha. Agus chomáile sin gachéan lás is déime gobert bhíon rud éigen nua rám amach, bhíon rud éigen nua le déanamh. Uairint is dúchláin is sethe ach uair déile is obair henamhacha sethe chomé. So ní mar chéile éon dá lá agus camera gur mallam saoil na hallscoile chomé. Is mallam é sin agus mar chomh lechaithe. Agus le blianta beag ó chuir sa henne is an scoil go bhéin ar Gael scoil Macháin agus ar féil agus ar na daltaí scoile. Is rud breise sé sin agus taíonn sé sin go mórlam gur féidirlam cabhrú libhsin ó bheith in ó damta agus a bheith caiintlibh agus lé cuasaí libh. Well, deir a déanta go. Annach chuid crú a cheistena.